Hello, meic guayna, gaymei zingbangc. Asei zingbangc hei five medicinal plant, thingnui, num khou phangmei tuang thingnui pu kazat panguh hei meic guayna khou tinzilou dat puni the. Meic guayna zauc suina zauclou khou, zauc da khou. Mi hei singluang na kau the. Mi hei ni medicinal plant na khat the. Mi hei bung sumei ganv khou kanui tei tu nuh he, bung su he. Bung sumei khang gaymei tuang pu khat the. Hei ta ruina ra talou twna kau e. Hei hei ni zwn timmei ganv khou tu the, gaymei pu khat the. Kalun ti zauc suina zauc ho. Thay khang, thay mam guay. Hei ruina nsiang zik, nsiang nuang the. Nsiang hei gahakmei tuang puat khat the. Puan khumei khou, sumei khou, gaymei tuang the. Liu zan lamei ganv khou ni mi nuang hei lou pitna tan bam the, kit nai tuang the. Hei ta ruina chukli nuang na sai, kasa nunc tuang thay na sai, hei hei mi bung si khou tu the, gaymei tuang the. Mi hei puthan the, hei puthan thu kabam kathuina khou available, hei kam khat kam parap phang ram tuang pu khat the. Hei hei ni zam kham, zei khammei pu khat the.